O sal haino manya takhurok bukhurok. Tini chwng oro 42tomo, 42nd je sal palaimani, abo khoroksa khoroknwi no omo 42 bosor kaya khu, 42 bosor kaya khu, 41 bosor kakha. Chwng omo hai salrokno norok, o talono 15 August palaikha, obo hwnkhe 78 bosor kakha, kintu palaima hwnkhe 79 ba 79tomo palai. Omo khe puilano chwng palai, je dino mankha, dino chwng o salno palai pai, je bisio mankha. Chwng borok achai khe se ek bosorni ulo palai. Borokni sal palaima hwnkhe kintu tini 41 no wngkha mo, kintu omo chwng je sal mankha, sadinota 1947 o manwi tabuk 78 bosor pungkha, kintu chwng palaio 79tomo. Hwnkhe omo bo amtwino abo ang kisa o 42 no tei keboni sondeho tongo hwnkhe abo sai rinani bagwi kisa sana muchungma se. Jai hok, o salno mannani bagwi, o sal ahaino phailiya takhurok bukhurok, chwng to manphuru cherai siko chwng class 4 rogo pori tong, 1984. Tamo khe omono choba khlaimani chwng achaiya khu. Chini ma babu song kaijaya khu borok bo siklano, chaslok charokno. 1967, 1967 bisini simi choba khlai laimani chwng khnao. Onek borok langma chokha, jail o ma hapbaikha chwng khnao. Tabuk bo Bijoy Rangkhol sir song kwthang tongo. Chini Harinath Debbarma sir song kwthang tongo je o choba khlai phainai. Kwbangma thwibaikha chini Samacharan Tripura sir song, Nogendra Jamatia song, Rotimohan Jamatia song, tei bo tei khoroksa kwthang chini bukhukjwk tongkhu, chini TWF ni bo advisory ni bo chairman hino, president hinmano, chini Pabitra Bhakti Jamatia, Pabitra Bhakti Jamatia bo tak kwthang tongo. Borok bono srai srai borok bahai khe Indira Gandhi bai malaina thaka, bahai bahai khe tini central government no borok o dabi no mannani bagwi bahai khe chaitokha, abo chwng saimano. 1980 danga wng thang phuru chini regional committee ni jara leader rokno jebabe romwi chopkha, a itihas rok tini tako abo manjaknai rok kwthang tongbai kho. Abono o sal ahaino phailiya. Aphuru chwng muya chanai, godok chanai, chwng abo hai khe thansa thupsa khai, phan baksa khai, khorang kaisa khai, tini choba khlaimani bagwino tini chwng nukha, aboni bwthai chwng mankha. Sixth Schedule eba tinini o chwng ADC manani Autonomous District Council je manmani, abo kintu borokni o chobani phole. Aboni yagulo chwng omo hai kunu dabi, kotor dabi, Tripura rajyo aswk choba khlai laikha, chwng manliya. Manyani karon chini bisingo thansa ba unity kwrwi, dol bak le bak wng thangbaikha. Rajnoitik bhabe chwng suru thokijakha. Ek somoyo jokhon jut amal tongphuru, CPM rok bo, Ganamukti Porishod rok bo, borok ni dabi tongmani, chwng jodi Bamfront sorkar hai hai phaipikhai, chwng Tripura rajyo inner line permit jari khlainai. Bongni pura dabi sonok Ganamukti Porishod rokni. Kintu 1993 o jei tritiyo Bamfront sorkar phaikha, abo nulokhai a dabi twrwk twrwk dabi sonok theke kwmai thangkha takhurok bukhurok. Abo hai khe chwng mane thokijakmang, buini tolamang rajniti khaiwi chwng abo hai khe tini thokijakha takhurok bukhurok. Kok rijakha, kok narwkjakya. Ekmatro tamo wngkha, Silai batham romwi jokhon thema chawi bolongo thangwi kisa chwng thamchi phunuk mankha, chini joliman phunuk mankha, aphuru kaisa kichu dabi. Jemon 1988 o TNV chukti wngwi tinta seat, tini 17ta Tiprasa rok tongmani 20ta wngkha, tinta barikha. Aboni ulo 1993 ja 94 o ATTF Lalit Debbarma netrite tini ADC o satta tongmani buini dophani bagwi aboni charta komiwi tak tinta wngkha. Abono kori kunu dabi tabuk sak jora chini o deshni jatiyo dol, jatiyo sorkar chini borokni bagwi riyakhu. Kwbangma chukti wnglaio, chuktini pore chwng nugo aboni kunu implement wngya. Tini abo hai khe chwng twrwk twrwk tangwi wngkha, aboni karon hwnkhe chini bisingo thansa kwrwi. Thansa kwrwini bagwi chwng tamo wngkha, bui chwngno thwngo. Tini chwng nugo orobo chini yago ADC sorkar tongo, ADC ni thani ain tongo. Jokhon te ADC o election khaiya rajyo sorkar, miyad pai thango, a jaga o ADC ni 163D da tamo kaisa dara tongo. A dara motabek monitoring committee, orthat o panchayat secretary rokno chubanani bagwi, abo hai khe beneficiary thik khainani, sabo tam mannai, nok mannai, bagan mannai, tok pun wak mannai, a jaga o bongno chubanani bagwi kaisa monitoring khainani ain tongo, kintu abono rajyo sorkar maniya. Rajyoni joto panchayat, joto purosabha, nogor panchayat, joto vote khai paibaikha. Chini ADC ni village committee no tini vote khaiyawi chwngno tam khaikha. BHC chairman bo wngya kono, abo hai khe bibhinno doptor BHC ni bisingtwi borok, tam fishery, tam agriculture, bibhinno department bo wngya oro prai prai kwbangma doptor tini block ni under twi samung khaijago. Aboni bisingtwi chwngno tam khaikha, o jaga o ADC o bo chwngno rajyo ni Assembly o bo chwngno, aboni pore montri bo tongo, EM bo tongo, aboni yagulo phano chwngno tini oro amo hai khe political thwng tongo. Tini tangwi thwngmani karon, thwngjakmani karon chini bisingo bo unity ni obab tongo, biyal tongo. Chwng kha logi maya. CPM no khe 35 bosor khomota achuk rinani chwng kha logwi mano. Chini bubagra 4 bosor se, 5 bosor se kaya kho. Bono tei tini kok khurchalai. Je bubagra phaimani yagulo tini Tipra Accord wngkha. Tini chini je Tiprasa rok manthai sokthai mannan dige sampaka, oro bo tini sorojontro khai dike dike tini oro chwngno abo hai khe khaknani, chwngno bipodo khiklainani, ang slai swkang sanai norok khugo khna khna, jebabe tini oro omo hai khe case rok khiklai. Nirdosh borokno tini jail o khiklai rikha. Abo tamni bagwi? Aboni karon wngkha chwngno abo hai khe norok jodi Tipra Motha khai tongo hwnkhe o rajyo o je sorkar chalok tongnai je BJP dol borokni kok se oro nangnai, borokni prosason se cholinai. Abo hai khe phunugwi, bongni khomota phunugwi, chini bororokno tini oro bwkha durbol khainani chesta khai takhurok bukhurok. Chwng ma bujinai, chini kaisa proshno khaina tongmani jotonino dabi jarokna tongmani, sara Tripura o tini vote wng thabai khe ADC ni tang vote wngya, chini bororok bisingo abo hai chaitok laimani kwrwi. Chwng khai Roman horok bai swinani bagwi lama ma kasulaio. Chini kok chwng si sanai, chwng si swinai, aboni bagwi chwng tini choba ma khlailaio. Tini chikon chikon ghotona twi chwng choba khlailaima tongo. Chini asol phiyokjaknani lama, aboni bagwi khe chwng onek somoi chirikhogwi maya, tini wnglaima tongo. Chwngno bibhinno bhabe bekaida khiklaiwi Chini asol dabi sannani theke chwngno challiwi tini omo hai khe bekai da khiklai tongo takhurok bukhurok. Tamo khe Bubagrani netritwe kun dino chwng omo hai khe somjota o thanglak chwng. Oro sorkar tongo, norok sal bijak swkang khwna khwna, chwng sal kolok nasinglak, jodi chini sanmung bai hwnkhe sorkar theke chwng nongkhorwi phainai hinwi chini Bubagra sai tongo. Tini manna bagwi chaithok tongo, bibhinno level tei tini chaithok jagwi tongo takhurok bukhurok, tamo khe chwng logi marinai, thansa ma tongnai, jotodin porjonto chini bisingo thansani phan tonglak, chwng tep thwngjaknai. Takhurok bukhurok chwng jodi muitu khlai naikha o area salsa tam tongmani, tini tam wng phaikha, tini bo jora oro chwng sok paikha, tini oro sabo tongkhamu, bo dopharok tongkhamu, chwng tini uansuk naikha hwnkhe sabni bagwi tini abo sombhob wngkha. Bo dol bo hano hamjagwi dol chirikhogwi omo hai choba khlaiya hwnkhe tini o sal, tini oro pha phaikha takhurok bukhurok, alka dol rok sunu phaidi, phatarni han borokno tongthai kwrwino tongthai ma rinai, chathai ma rinai, bong andolon si abo hai. Ayang nangni phainai rokno tongthai ma rinai, chathai ma rinai, chakri bakri somosto kisu ma rinai, abo hai khe tini phaimang, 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 tini salsa borok kung thamani. Tamo khe o choba khlaino TTAADC manmani bagwi tini chini ha kiphilwi mankha baksa buini yago kwlaijak bhumi hostantor ain onujai tini chwng kiphilwi mankha o salrok tam bang phaikha o ADC manmani bagwi sombhob wngkha takhurok bukhurok. Tini ADC amchaio buini borok jagri jaga pai manya. Tini tam bangwi o Swsasito Jila Porishod manmani bagwi sosto toposil mutabik aboni bagwi no o salno chwng belai kotor khai palaina nango. Tini o sal manya hwnkhe chini ha bui tebo monok sibai kamo. Tini o ain tongma bai buini borok chini ha pai phai maya bai o ADC manma bai tini chwng oro omo hai khe tobo chini hano chwng rokha khai tongmano. Kintu omo sal kolok tongwi manglak, chwng jodi thansa tongya khai, chwng jodi kha siya khai, chwng jodi sichaya khai, chini o tongmani bo sekjaknani tongo takhurok bukhurok. Abo hai khe twrwk twrwk bo jaga khali tong, sorkarni borok riwi tini jaga bo jaga khali tong, aro bibhinno chwng police ni headquarter phan tang rikha, central government ni kunu kaisa project phan twi ri phaikha, development ni bumung ri nwng manabo khai manglak, abo hai khe chini twrwk twrwk jaga sekjaknani tongo, chwng jodi sichai tongya hwnkhe, chwng jodi kha siya hwnkhe, chwng jodi abo hai dol no logi ri tongkhe chwng kintu kwmanai takhurok bukhurok. Tini o sal abono muitu khlai rwna muchungo. Tini chwng kha ma sinai Bubagra tini logi ri tongkho. Chwngno logi ri tongo, tini khorang ri tongo chini bagwi. Chwng jodi bini khorangno kotor khai ri maya khe chwng uklogo tongwi chini dabi mandan teibo chalnai, chwng teibo buginai, teibo buini odino chwng ma tongnai takhurok bukhurok. Aboni bagwi tini o sal manmani salno chwng palaimani wngkha. Tini chwng oro Tipraland sanlai tongo ADC no base khaiwi. Tini ADC manglak, manliya hwnkhe chwng bo jaga sankamo. Greater Tipraland sanlai ma tongo. ADC phataro kisa chini borok tongkho. Kwbangma jaga, Sipai Hawar jaga, Ramchandra Ghat hai jaga, abo hai sara Tripura o kwbangma jaga tongo. Tini takbo abo Tiprasa tongmani borok ADC o khopjakya, ADC ni amchai khopjakya. A area no twi no chwng o Greater Tipraland hinwi Tipra Motha sankha. Tamo hinba chwng ADC simi sankha, hwnkhe ADC ni phataro chini Tiprasa tongnairok borok phatar thangnai. Aboni bagwi tini o area no bo chwng sanwi Greater Tipraland chwng sano. Tabuk twrwk twrwk ADC ni bisingni je chini Tiprasa rokni je VC tongmani, village committee tongmani, je general area o khopjak tongmani, block area o, tini aborok bo twrwk twrwk tini chitogwi tongo ADC ni bisingni je block area o. Obo sabo bo Tipra Motha phaino tini abo sombob wngkha. O Tipra Motha phaino duita sub zonal wngkha, Basaibari kaisa tongmani, Taptola Sikok. tini sub zonal wngkha. Tini sub zonal oro kotor nok tangjagano kola bagano naithok khai aboni bo tini jaga manlaiwi lerwi tongo takhurok bukhurok. Abo hai khe teibo tini tamo lama tamo twi joto digi twrwk twrwk agoi tongo. Tini o manmani sal ADC obo wngkha chini Tiprasarokni bagwino North East o simino omo 10ta ADC tongo, Autonomous District Council, chini Tripura o kaisa, baki Mizoram, Meghalaya, Assam, aro tinta tinta khai tongo. Assam bo bongni aro Boro rok bangwi alada tongo, bongni Boro no karwi bongni Dimasa rok bangwi alada, Karbi Anglong, jeta Karbi rok bang bongno tinta. Meghalaya khe Khasi rok, Jaintia rok, Garo rok, bong bangwi jani jani. Abar Mizoram o khai Chakma, Lai tei Mara, a tinta dopha rok bangwi aro ADC tongo, Tripura bai kaisa no. Chwng joto ni bagwi Tripura tribal areas ni chwng norok khai ADC ni bumung pharjak, Autonomous District Council. Bongni khai dopha ni bumung wngwi Karbi rok bangwi alada, Dima Hasao ba Dimasa rok bangwi alada, Boro rok bangwi alada. Meghalaya bo same, bongni Khasi rok bangwi alada, Jaintia rok bangwi alada, Garo rok bangwi alada, Mizoram o bo Chakma rok bangwi alada, Lai rok bangwi alada, Mara rok bo khe jati goto si. Chwng no khai bahai khe thwngkha, oro bo chwng no bahai khe ADC emon khe rikha. Chwng oro, chwngno bipodo khiklai chwngno rwkha. To phano mankha. O man bagwino tini chwng kisale chini hano rokha khainani chwng sombob wngkha. O ADC wngkha chini bagwi kaisa rokha kobos hinwi chwng uansukmani, kintu obo rokha kobos wngliya tabuk chini bagwi. Chwng teibo dabi kotor chini bagwi nangnai. Chwng tini aboni bagwi alada ha ma salai takhurok bukhurok. Chwng kwchamno chwng to 1984 o si mano, tini no salo sign wngkha Bharat Sarkar bai totkalin Congress Sarkar Indira Gandhi ni amalo, tini ni salo no o je chini Tripura ni bagwi 49tomo Songbidan songsodhon khaiwi 1984 o je Tripura ni bagwi Sixth Schedule bai ADC tini abo sign wngo. 1951 no India o wngjak puila chini North East o je Dimasa rok ni bagwi puila je Sixth Schedule area wngmani Dimasa rok ni no. Abo no wngkha Karbi rok, abo no se twrwk twrwk yang baki rok wngo. Chini khai to last o se 1984 o, aro thakai baki rok 1951 simi no wngjak Karbi rok ni khai. Karbi wngthung, Dimasa rok wngthung. Hwnkhe tabuk khe borok bo Karbi rok bo autonomous state rok sanlai ma tongo, a bai wngliya. Boro rok khai to borokni BTC ba BTR wngkha tak khai to Boro Territorial Council theke 2 bosor swkang bo kaisa agreement sign wnglaiwi bo BTR abo bo wngya khu tak bo. Chal wngya khu, Boro Territorial Region hinwi borok bo kaisa wngkha. Tini abo hai nugwi no Gurkha rok nainang soya Sixth Schedule no borok alada se marinai hinwi sao. Sixth Schedule nukha borok, nugwi wngkha aro chini manthai sokthai, chini asa akankha bo subung chugwi maya wngwi no kotor dabi chini alada, chwng mukhyamantri wngma moto, chwng joto police montri wngnani, jagani montri wngma moto chwng dabi ma khlaio. Chwng abono manya khai keboni goti hamglak, tamo jekunu dol chini Tiprasa khai tongthu hamglak takhurok bukhurok. Ang tei koklop riliya, onek koklop rikha, tini ni o salo haino hai jotono no belai kheno hambai yapharwi tei chini bubagrano chwng logi riwi chini je manthai manthani o chwng yamrok yachak laiano, thansa khai tong laiano. Kha baksa, khuk baksa khe chwng chobao chini manthaino manna bagwi tonglaino o kok kwcharwino chwng nisidun jotono belai kheno hambai. Tipra Motha ek lokthun, Bubagra ek lokthun, khulumbai kha.